إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Тахан вай белгалдоаккхаргда дезал кхебе, дезала доал де, саго ший дегӀа доал де, Дала хьарам даьча хӀамах ший дегӀ лораде, уж хӀамаш хьоахадергда вай. Дала хьарам даь, вайга лораде аьнна белгалдаьккха долаш дола чӀоагӀа долаш хӀамах да хьарам хиларгахьа, доккха долаш къинош вай юкъе дувцарех да къаракъ. Иштта кхыдола хьарам хӀамаш да корта бохабеш дола. МоллагӀа цунца цхьана корта бохабеш дола, шийца долаш дола хӀама из къаракъ из деце а, амма бакъда бохабеш дола хӀама كل مسكر حرام аьннад Элчано ший хьадисагахь. ХӀара бохабеш дар хьарам хӀама да шоана аьннад пайхамара, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Цу юкъе цхьацца адамо узаш йолаш йола анаша яхар юкъе йоагӀаргья, наркотик юкъе йоагӀаргья, моллагӀа корта бохабеш долаш дола хӀама цу юкъе доагӀаш да. Иштта вайна юкъе тӀехьарча хана юкъе даьнна да, вай школе хьехам бе дӀадахача, цу кӀалхара учителаш, директораш, чӀоагӀа лакха лакхаш, бераш, цхьацца вайна юкъе хьалха хинна доацаш дола цхьа дегаца хӀамаш, бӀеха хӀамаш, цхьа бага хӀамаш тувсаш, цхьацца хӀамилгаш леладу яхаш, молхалгаш бага тувсаш, цхьацца бӀеха хӀамаш е бага тувсаш лелаеш, валлахӀи, нажаса хьаеш йола хӀама я, валлахӀи, цо вохавеш ца хилча, из хьаеш йола хӀама нажас хиларах хьарам я из. ТӀаккха из мула яха е дегаца хӀама я, дегӀа зе деш хӀама я, насвай яхар, иштта йохкаш, из хӀама леладу, из йохкаш вола саг ва, хьарам рузкъа гулдеш вола саг ва, хьарам хӀама дохкаш вола саг ва из. Иштта уж моттигаш лорае еза вай. ГӀали, Дала хьарам яь дукха наькъаш шийгахь хьоахадаьд, гӀали хьарам хилар, уж моттигаш вай дезал дӀаоалаш, вай дезал цу хӀамах лорабе беза. Къаракъ хьоахадеш метте, къарагахьа, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Анаса дувц, Малика воӀо, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара аьлар аьнна: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخمر, къаракъагахьа, عشرا, 10 сага пайхамара наӀалт кхайкадаьд къаракъ бахьанца. МалагӀа ва из? Къаракъ хьадотташ вар ва, из Ӏодотташ вар ва, молаш вар ва, дӀахьош вар ва, шийгара из Ӏооттадайташ вар ва, дохкаш вар ва, цунна ахча дуаш вар ва, массадола цу къаракъаца хотталуш мел долаш дола хӀама чу а лаьца, цу масса волаш вола сага, къаракъаца цхьана болх беш вола сага пайхамара наӀалт кхайкадаьд. Дала лорадолда вай цунах. Элчано цӀаькха а йоах, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: إن الله, лакхара волча Дала, حرم الخمر, къаракъ хьарам даьд шоана Дала, وثمنها, цунах хьаэцаш дола ахча Дала хьарам даьд шоана, وحرم الميتة, денна хӀама хьарам даьд шоана, وثمنها, цунах хьаэцаш долаш дола мах а хьарам даьд шоана, وحرم الخنزير, хьакха хьарам яьй шоана, وثمنه, цунах хьаэцаш долаш дола хӀама, мах а Дала хьарам даьд шоана. Цудухьа из къаракъ малар вайна юкъе хьакхаш ца доаккхаш, из дас молаш хилча дезала цо дӀахьокхар во масал да. Воккха волча вошас молаш хилча юхе бисача вежарашта дӀахьокхар во масал да. Из къаракъ, гӀали учителагахьа из хилча, цо хьехаш болча наха цо дӀахьокхар во масал да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أتاني جبريل, хӀанз Жабраил малайк деар шийга, فقال, аьлар цо: يا محمد, إن الله, лакхара волча Дала, لعن الخمر, къаракъа Дала наӀалт аьннад хьона, وعاصرها ومعتصرها وشاربها والمحمولة إليه وبائعها ومبتاعها وساقيها ومسقاها. Къаракъ хьадоаккхаш волчун, Ӏодотташ волчун, дохкаш волчун, дӀахьош волчун, шийгара Ӏооттадеш волчун, молаш волчун, масса болаш бола, хьо вай вийца волаш вола 10 саг Ӏохьоахаве, хӀанз ше волча Жабраил малайк дессар хьона, Дала къаракъа наӀалт аьлар хьона, цу къаракъаца болх беш мел волаш вола сага наӀалт аьлар хьона Дала, аьнна, Жабраил малайка аьлар шийга, йоах пайхамара. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, Даьлаца иман дилла саг, кхоана доагӀа дола къематденца иман дилла саг, فلا يشرب الخمر, къаракъ ма молда цо, аьннад. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يجلس على مائدة يشرب عليها الخمر. Даьлаца иман дилла вале, кхоана доагӀа дола къематденца иман дилла вале, къаракъ шийна тӀехьа молаш долча истола тӀа Ӏо ма ховла из, аьнна, цӀаькха пайхамара хьадис да. Аз малацар аьннадар аьнна, хьо молчахьа Ӏохове, Даьла эгӀазлонга кӀалводаш ва хьо. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: كل مسكر خمر, хӀара вохавеш дар къаракъ да шоана. وكل مسكر, вохавеш мел дола хӀама, حرام, хьарам да шоана. ومن شرب الخمر في الدنيا, къаракъ дунен чу менна саг, فمات, венна саг, وهو يدمنها لم يشربها في الآخرة, къематдийнахьа Дала ялсмале бахача наха баш-баш долаш дола малараш мала дергда царна, аьннад, цу къематдийнахьа из малар хургдац цунна, дунен чу къаракъ мелча сага, аьннад, иштта. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: ثلاثة, кхоъ, لا يدخلون الجنة, ялсмале гӀоргвац шоана кхо саг: مدمن الخمر, къаракъ мелаш хинна саг, дуташ ца дуташ къаракъ мелаш дӀаводаш вола саг, وقاطع الرحم, гаргало хоадеш хинна саг, гаргало тедаш хинна саг, ومصدق بالسحر, да бозбуунчал деш бола нах бакъдеш, хьежа нах болча ухаш вола саг. ومن مات مدمن الخمر, къаракъ мелаш венна саг, سقاه الله جل وعلا, Дала веза-воккха волча Дала цу сага мала дергда шоана, йоах, من نهر الغوطة яхаш долча тоатолах. Из фуд аьнна пайхамарга хаьттача, пайхамаро аьлар: نهر, тоатол да из, يجري من فروج المومسات يؤذي أهل النار ريح خروجهم. ЖожагӀате чубохкаш болаш бола наьха дегӀаца Ӏовратах Ӏоухаш долаш дола сел, нот. Цу жожагӀате чубохкаш наха кхыметтел цунах зе долаш, цунна хьаж хьакхийтача, из хӀама Дала къематдийнахьа мала дергда царна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أربع حق على الله, виъ саг ва шоана Дала шийна тӀа хьакъ даь, أن لا يدخلهم الجنة, ялсмале чубохийтаргбац аьнна, ولا يذيقهم نعيمها, цу ялсмален ниӀматаш царга Ӏовшаргдац аьнна. МалагӀа ва? مدمن الخمر, къаракъ мелаш хинна саг ва, къаракъ ца дуташ, къаракъ мелаш дӀаваха саг. وآكل الربا, йоала ахча дийна саг ва, процентах ахча делаш, проценташ яха саг ва. وآكل مال اليتيم بغير حق, бакъо йоацаш, бой хьакъ диа саг ва. والعاق لوالديه, ший даьца-наьнаца къиза хинна саг ва. Уж хьоахабаьб Элчано ший хьадисагахьа, уж нах Дала шийна тӀа хьакъ даьд, ялсмале бохийтаргбац. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: مدمن الخمر, къаракъ мелаш венна саг, إن مات, из велча, لقي الله كعابد وثن, жӀарга гӀулакх деш вола саг санна, Далла духьалкхетар хургда цунна къематдийнахьа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: يراح ريح الجنة, ялсмален мух хьокхаргба шоана, цун хьаж хьайоагӀаргья шоана ялсмален, من مسيرة 500 عام, 500 шера бахьал болаш болча наькъа хьаж хьакхетаргья цун. ولا يجد ريحها, цун хьаж, منان بعمله, ше даь долаш дола дика тӀехьа детташ волча сага корайоагӀаргьяц шоана. Ше моллагӀа дика дича, из юха тӀехьа детташ, из дувцаш. ولا عاق, къиза хиннача сага даьца-наьнаца корайоагӀаргьяц шоана из, ولا مدمن خمر, къаракъ мелаш, къаракъ ца дуташ дӀавахача сага корайоагӀаргьяц шоана из. Ӏаммар бин Ясар ва Ӏудуц, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: ثلاثة, кхоъ, لا يدخلون الجنة أبدا, цӀаккха ялсмале чугӀоргвац шоана кхо саг. МалагӀа ва аьлча, الديوث ва, والرجولة من النساء ва, ومدمن الخمر, къаракъ ца дуташ, къаракъ мийна саг ва. قالوا, цар аьлар: يا رسول الله، أما مدمن الخمر, къаракъ мийна саг, فقد عرفناه, из малув хов тхона, аьлар цар. فما الديوث, даюс яхаш Ӏа хьоахаваьр малав аьлар. Элчано аьлар: الذي, из ва из, لا يبالي من دخل على أهله, ший дезал, ший ахӀл болча хьачувоагӀаш вола сагаца бала боацаш вола саг ва из. Ший цӀагӀа моллагӀа хьачувоагӀе, из мегаш вар ва из. Цу хьадисо яхачох, ший цӀагӀа хьачувоагӀар во вар ва, ший дезала во дар хьехар ва, ший дезалца фу леладу, ший дезал хьанца ба, цун теркам беш хила веза. ХӀана аьлча во вар хьачуухаш хилча, во хӀама доаржадеш вар хьачуухаш хилча, уж дезал кегабу цун. قلنا, оаха аьлар: فما رجولة من النساء, رجولة من النساء яхар малагӀа я? قال, цо аьлар: التي, из кхалсаг я из, تشبه بالرجال, къонахашта тарлуш йола кхалсаг я из, аьлар. Къонахий оамал хьаэцаш, къонахашта таръяла гӀерташ, барзагахьа дале, леладергахьа дале, ший кхалнаьха дар дӀатӀа къонахий дар леладе гӀерташ йола из кхалсаг я, аьлар. Даюс малагӀа ва? Ший цӀен юкъе во хӀама доаржадеш вола саг ва из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا الخمر, къаракъа гаьна довлалаш, فإنها, из къаракъ, مفتاح كل شر, во мел долаш долча хӀаман дӀоагӀа да шоана из. Къаракъ во мел долаш долча хӀаман дӀоагӀа да шоана из. Цунах гаьна довлалаш, اجتنبوا, гаьна довлалаш, аьннад пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: من شرب الخمر, къаракъ менна саг, خرج نور الإيمان, иман лир дӀадаьннад, من جوفه, цун кера чура, аьннад пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من شرب الخمر, къаракъ менна саг, أسقاه الله, Дала, من حميم جهنم, жожагӀате чухьара малар моладергда цунна, аьннад пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. وعن جابر дийцар, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رجلا, цхьа къонах хилар дийцар, قدم من جيشان яхача мехкара хьавера из, وجيشان من اليمن мехкара моттиг я из. فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарга хаьттар цо, عن شراب, маларах, يشربونه بأرزهم من الذرة, хьажа кӀалдаьккха шоай мехка молаш цхьа малар да, из мегаргдий аьнна пайхамарга хаьттар цо. يقال له, цох المزر оал цох, аьнна, аьлар цо. Иштта малар да тха мехка, мала мегаргдий из, аьнна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлар: أمسكر هو, лохвеш дий из саг, аьнна, из малар? قال: نعم, да из, аьлар цу къонахчо. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлар: كل مسكر, лохвеш мел дола хӀама, حرام, хьарам да шоана. وإن عند الله, аьлар пайхамаро цу тӀехьа, Даьла عهدا, чӀоагӀо яь ва шоана, لمن يشرب المسكر, лохвеш дола хӀама меннача сага, أن يسقيه من طينة الخبال, طينة الخبال яхаш дола малар моладергда цунна. قالوا, цар аьлар: يا رسول الله، وما طينة الخبال яхар фу яхилга да из? Элчано аьлар: عرق أهل النار, жожагӀате чубохкаш болча наха тӀера Ӏоухаш дола хьоцараш да уж, уж хьоцараш моладергда цунна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من مات, венна саг, من أمتي, са умматах, وهو يشرب الخمر, къаракъ молаш волаш, حرم الله عليه شربها في الجنة, ялсмале чухь кийчдаь долаш дола бусалба наха молаш дола малараш моладергдац цунна. ومن مات, венна саг, من أمتي, са умматах, وهو يتحلى الذهب, маӀа сагах дошо хӀамаш, хийла юкъе саг нийслу вайна дошо печать йолаш. Дунен чухь из дошо леладаь маӀа саг, حرم الله عليه لباسه في الجنة, ялсмале чухь из дошо хӀамаш, ялсмале бахача наха хьалуча хана, ялсмале чухь вахача, из тӀадувхар хьарам дергда цунна. Короче, маӀа сага пхьарсал пӀелгах йоалаеш йола печать, пӀелгах йоалаеш йола печать хьарам я, кхалнаха мара дошо даьри хьанал даь дац, маӀа наха хьарам даьчунах дошо да, даьри да. Иштта цхьаькха хьадис да, цхьаькха риваятагахь: дунен чухь даьри тӀадийхача сага Дала къематдийнахьа хьарам дергда из. Элчано йоах ший хьадисагахь цхьаькханахьа, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: لا يشرب الخمر, къаракъ ма дац, رجل, къонахчо, من أمتي, са умматах волаш ва, فتقبل له صلاة 40 صباحا, 40 дийнахьа цо даь долаш дола ламаз цунна къоабал хулаш дола. Къаракъ цӀа цо молча 40 дийнахьа деш дола ламаз дохк цунна аьнна, иштта хьадис да. Цудухьа цхьа ламаз тӀера даллалца хьакхийттача ламаза хьаде дезаш ва из, хӀаьта ший Ӏамала, ший Ӏибадата иззал зе тохаш. Цудухьа цу къаракъах долаш дола зе доккха да. Вайна юкъе къаракъ дӀадаьнна дац, вайна юкъе къаракъ мелаш болаш ба. Амма бакъда цу къаракъах цар пайда ийбой, зе вайга кхоач цунах. Къаракъ меннача наха во хӀамаш хьаду. Къаьстта вай заман машенаца во хӀама ду, къаракъ менна нах лоабеш моттиг я. Вай мехка хӀанз дӀадахача кӀира дукха нах лоабаьб авари яь. Да, Экажкъонгий цига вахана ши саг вийнав авари яь. Да, центр КамАЗ дӀабодаш наькъа тӀара Майскера ши саг вийнав. Укхаза юкъе авари яь, цӀаькха Амхатнаькъан саг вийнав. Сихан Молбике цӀаькха нах боаб, ши саг вийнав. ТӀаккха фуд из? ТӀом латташ хилча кхы дукхагӀа нах боабу аьнна хӀама хоза дац вай. Доккха хӀама дий, ворхӀ саг, бархӀ саг, 10 саг кӀира вер яхар чӀоагӀа доккха зулам да из. Цудухьа фуннагӀа дале, шоай дезала доал де. Из къаракъ санна тахан вайна юкъе яьнна, тхьовра вай хьоахаяь. ХӀара кӀира цхьан школе дахе, хьехаме дӀай-хьай долх тхо дийша нах, вӀашагӀкхийтта моттиг ю цар дийха-дийхе. Цу кӀалхара учителаш чӀоагӀа лакха хилар, вай дезал ба уж, хӀара сага ший воӀ из гӀале узац, хов хац яхаш вола да, из чӀоагӀа тамашийна гӀулакх ба. ГӀале узаш вола саг-м укхаза хьачуваьлча, из хьачуваьнна хов да, хьакоа хьачуваьлча, цунах хьачухьайоагӀа, цӀагӀа ваьлча йоагӀа. ТӀаккха ший воӀ из гӀале узаш хилча хац яхаш вола да, хьахедаргахьа дика вац из да. ФуннагӀа дале, шоай дезал гӀале узий хьажа. Из вай бага тувсаш йола укхаза насвай яхаш хӀама я вайцига яьнна. Вайцига йохка а йохк, из йохкар хьарам хӀама леладеш вола саг ва. Ший тӀакхаьчача метте амар-нахьи де, Ӏаьдала оагӀорахьа дӀаяьккхача, соцаш бахьа йолаш я из. Из бага тувсаш я чӀоагӀа онкологи яхаш, лораш йоах, онкологи яха лазар хул цох. Ай, иштта вай дӀа мел ваха, больнице мел ваха саг онкологи аьнна мо оалий, хӀанз из Ӏо ца кхийттача. Из моттиг из сомале я. ДӀабӀарахьежача ший дезалхочун борд цергаш бӀеха хилча, Ӏаьржа хилча, цо фу леладу хьажа мегаргдий да? Нана хьажа мегаргдий, воша хьажа мегаргдий? ТӀаккха иштта ийрча белхаш да вайцига, уж машенаш, хӀанз укхаза авари яь машенаш, хьаяхар вайца ламаз марха долаш наха, из бӀаргайнача наха йоах, хӀанз ши саг гуш метте авари яь машена, да, таттадергдолаш кӀал глушителаш, чӀоагӀа йола глушителаш ехкаш. Из цӀагӀара аравоалача хана зулам де араваьнна саг ва из. Ай, ший цӀагӀара, иззал цӀагӀа хьекхаш, трактор мо жугли коара дӀайодаш хилча, муш водаш ва хьо ала мегаргдий дас? Ай, цига ва а вена, массаварг хьа цӀагӀа вена, хьай дезал тоабе аьлча, хьай воӀ хьанийсве аьлча, раьза ма шит вай цхьаккха. МалагӀа ва раьза? Ӏа харцахьа яхаш санна, Ӏа Ӏоттара яхаш санна, дов хьаде кийча ма бий, хӀама да ала йиш ма йий. Ай, де, из-м даь бехк ба, гаргара наьха бехк ба, тайпан наьха бехк ба. ТӀаккха моллагӀа во хӀама хьанийсделча, манна а манна хӀама хьанийсделча, тайпан наха бала кхоач. Вешта хьалла манна деце, авареш тайпан наха бала кхоач. Вайцига хӀанз цхьа кӀира хьалха хиннаяр из авари, пӀаьраска дӀадаьнначул тӀехьагӀа. Амхатнаькъан зӀамсаг ва а волаш, вай муфти, шофер а волаш, болх бе, ялх-ворхӀ шера вай массанена вовзаш вар из зӀамсаг. Хамхой вар из, эздий зӀамсаг вар, хоза гӀулакх долаш зӀамсаг вар. ЧӀоагӀа хоза гӀулакх лаьцар цар, хьа дӀа а баьхкар цар. Иштта укхазара вайцигара Гилисхан-наькъан ер моттиг из авари яь нийсъеннай. ЗӀамсаг-м сиха венна хургва, из бакъве валаргва цо. Амма бакъда даь-вежарашта, тайпан наха хало тӀакхаьчар цо. Ялан цо, аз вайца бах цун даь-вежарий. Эггара дикагӀа болча наха мо гӀулакх ма лаьцар цар. Бехк кӀала ма сайцар уж. Пхьа дӀа ма такхар цар. Таро йолаш Ӏаяхар сел моттиг ма яцар. Ял еце, масса долча хӀаман Ӏокъалъайтта, бехк хьаба моттиг яь, эггара дикагӀа болча наха даь долаш дола гӀулакх хьадаь, цун даь-воша, даь-вежарий дӀабахар. Но царна цу дезалхочо тӀехьа йоккха сохто я. Шоашта баха, лела хала йолаш зама я ер. Вай ала деза шоашта, сона бала бац аьнна ца Ӏеш, лоалахочо ала, гаргара саго ала, захал волчо ала, хӀаране ший-ший дезал тоабе, гаргара саг тоаве, са воӀ веце, вешийчунца бала бац, тайпанчунца бала бац аьнна далац вай. Тайпанчунца бала ба, гаргарчунца бала ба, бусалба нах да вай. Дала иштта оттадаьд, бусалба наха бусалба нахаца бала болаш хила везаш. من لم يهتم بأمر المسلمين, бусалба наьха балхаца бала боацаш вола саг, فليس منهم, царех вац из. Сона бала бац аьле, Ӏа ма ховш. Моттиге, цу хӀаман тӀехьа чӀоагӀа гӀулакхаца беха, цу вай цхьабола кагий нах. Машен ӀотӀахайша дӀаараваьлча, чӀоагӀа юкъе ӀовоагӀаш, дӀаводаш, ХӀанз-хӀанз авари хургья-кх яхаш, иззал машенаш масса. Ала, вайзари тӀехьа дӀа а вахе, хоза дӀакхетаве, хьай гаргара саг хинна вале, дӀа тӀехьа вахе, жи вале, дукха кхы ма делахь, аьле, хоза бехк баккха. Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, моллагӀа саго хьачувена маьждиге, кхыметтел эгӀазлургвола хӀама цо дича, маьждиге цо хӀама хаьттача, цу сага дӀакхетаве, дӀанийсаве, из наькъа тӀа ваьккхе, кхы во хӀама дергдолаш хьанийсвора цо из. Вай пайхамара тӀатовжа деза. КӀорда ца деш, из дута ца дуташ, массаза из хьехам цу тӀа лоархӀаме беза вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда.